Hello, nyob zoo os. Ntawm no yog has tas kuv mus luam nkoj nyob rau nram hav txiv lawm. Ntawm no yog hav Loo Npais na, peb lub nkoj ua hauj lwm nyob lub sab tom no, lub loj loj nyob tim no na. Ces hnub no kho kho siab es mus luam ua si na. Ces, thov txim. Yog, thov txim dav li dav lawm. Lub nkoj ua hauj lwm tim paub tim no na, ces pais mus luam nkoj ua si na. Ces ntawm no yog cov hav txiv pob zeb pob tsuas zoo zoo nkauj nyob rau nram hav txiv na. Ces peb cov neeg tawv dawb tawv dub, neeg txawv teb chaws nyob laj teb tej los leej twg muaj nyiaj muaj txiag, leej twg tuaj tau no leej twg tuaj na, puab yeej tuaj xauj nkoj thiab tuaj pw saum cov nkoj loj loj li lub no na. Ces lub nkoj li no na ces loj loj li no ces puab tuaj pw hab tuaj noj mov tuaj pw, ces nruab hnub ces puab pw tas ces puab mus ua si tej no, mus luam nkoj mus ncig tej no na, hab mus saib roob zeb roob tsua li no. Ces rau cov tib neeg leej twg xav tuaj nyiam tuaj pw saum nkoj tuaj ncig hav txiv ces tuaj na. Ces tej no yog tej qhov chaw muaj roob zeb roob tsua zoo nkauj na. Ub, thov txim. Ces lawv so li no ua si ib me tsam tsaus ntuj, yuav tsaus ntuj ces lawv mam li caij nkoj mus ze mus ntsis rau sab tim ntug qhuav na yom. Ces thiab muaj internet na, tam sim no mas internet qeeb qeeb os, muaj thiab tab sis qeeb qeeb na. Peb mus luam nkoj ua si na, leej twg ho nyiam tuaj ua si no los kav tsij npaj tuaj na, seb tuaj tau no ces peb seb peb puas laib sib ntsib na los. Tos luag nyiam tuaj ua si ntawm tej thaj chaw no los vim rau qhov yam lawv hais zoo nkauj na yom. Tej thaj chaw no nws zoo nkauj ces nws ntxim ua si ces lawv thiaj li tuaj ua si na. Ntawm no ces muaj roob muaj hav, muaj roob muaj hav zoo nkauj kawg na peb na. Ces thiaj li ntxim nyog tias yog yus muaj nyiaj no ces yeej xav tuaj ua si rau tej thaj chaw no thiab. Ces no leej twg npaj tau no los kav tsij tuaj na, tuaj ua si no rau hav txiv na.